Voilà nico nashaka kuvuga ico twokora reka ndakireke ariyo kiba deba maja guterera mu vyiyumviro kumbona aja kugira confusion mu nyuma mugabo haheze iminota 30 ndiko ndajwambagana jenyene ngize Imana ndarose umuntu mwitwa Rosetta yaje ku murongo kuri X nagira ngo ndamuhe ijambo hanyuma abari kuri Facebook canke kuri ahandi muce mumbwira niba muriko muranyumva canke nimba Rosetta muri kumumva. Rosetta ukaba uri ready? Karibu ijambo ni rwawe, ugura mikro ugire icyo tubwira. Sawa murakoze kumpa ijambo kandi ndabashimiye kuba mwateguye aka kanya no kugira ngo umuntu wari wese afise iciyumviro agishikirize. Nagira hariho akajambo wavuzemwo ati ndafise video y'abantu bari gukubita umushoferi ataryamye mu bitaro, atariko iyo video narase kuyisohora. Nagira nkubwire n'abandi bari kuvyumva ko aho hantu ariho twihendera tugirira amakosa. Ubundi iyo ugwaye ugahisha ingwara ntabwo ivugwa ngo ushaka gukira ingwara arayirata. Sasa kuba iyo video nyimba uyisohoye ntaco yokonona kuri county yawe, byaba byiza kuyisohora n'abandi bose babonye ikibi kibaye yaba babisohora. Nyima nk'umuntu ahagaze mu Burundi akavuga ati nsanze abapolisi bari gukubita umuntu bamukubitira ubusa, nsanze imbonera kure ziri gukubita umuntu, yaba ariko babigenza akarenganyo kose kabaye, umuntu ashoboye gufata foto canke video agashobora kuyisohora, ababikora bagenda bagira isoni. Urikumva? Hanyuma n'ababikorerwa bakavuga bakihagarara ko bakavuga ati ibyo nakorewe byaragiye habona. Unuwundi akiyumvamwo yuko bakwiye kugenda bamenyekanisha ibibi bibera ahantu kugira ngo bamwe bandi kuriyo batazogenda bavuga ngo igihugu cacu kiratungana, igihugu cacu kimeze neza, aneboza kugwana barabuze iki. Iyo bigiye biseruka biragenda ababikora bagabanuka. Mwana bonyereka nsimbire mu Rwanda akantu gatoya. Mu Rwanda hahoze hakorerwa ibibi nk'ibi biri gukorerwa mu Burundi, ariko sinzi ukuntu social media yaje buri muntu wese akemererwa gukamera umuntu ari guhohotera uwundi. Ico gihe byaragabanutse, ubu umuntu asigaye yari karahohotera uwundi ngira apfuma amuhohoterera mu nza aho uwundi muntu atabona. Nayo ubu mu Rwanda kabaye kose birukana za kamera, birukana za telefone. Nubwo yoba ari umukozi wawe mu rugo ntushobora kumuheranira amafaranga, wa mukozi bamufashe kamera akavuga ukuntu umuntu yamukoresheje ntamuhembe, hita bamufata. Ibintu rero byo kuza murahishahisha ibibi munyegeza ibibi nibyo bituma ibibi biguma byiyongera. Carico numva nashaka kuvuga koko nawe ahantu wahakoreye amakosa. Iyo video nyimba uyifise yisohora, ikijya kintu cyo kuza usohora umuntu yibya canke yakoreye ikibirunaka mugaca mu mufuka mu maso, naboneke n'abandi bigire hakarorero, nawe niyibona azogira isoni, ikindi gihe azogenda agabanya. Hanyuma ica kabiri nashaka kuvuga ni nk'ikibazo nabonye wasizeho ikete ngo aba diaspora bo muri Canada ngo bitwariye Pamela muri Canada, mengo no kunuza ya oni nkeka bamwitwariye ngira ngo nko kwisi yose muri oni. Sasa bajya kujya kuntu nabibonye, urabona ari aba diaspora bo muri Canada bavyanditse canke n'abategetsi bo mu Burundi bavyanditse baca babihengekereza ku bari Canada kugira ngo batabatwenga abantu badatwenga ubutegetsi bwo mu Burundi ko buri gutegwa ubwoba n'umuntu w'umumama. Ico kintu ndashaka mukinyishure ko nyimba mwege ababonye iryo kete mubona ryanditswe n'abanyakanada canke ryanditswe n'abategetsi bo mu Burundi. Murakoze. Zaribye. Urakoze cyane kubera ata wundi muntu ari ku murongo, reka ndamere nk'ukwishura ibibiri.
bo icambere kubera iki ayo mafoto nkayo je nyakuyashiraho mu bisanzwe naza ko ari ibintu vyo sensitivity yo muri wese dusanzwe dufise yuko abantu bubahiriza icyo bita dignité y'umuntu bon nkibonye afite nk'ifoto ya Bugaga canke Bugaga sizina giwe umuntu w'umuministre wamushikiye gute uramufotora yapfuye c'est impossible ko jagiye umuntu azondondera ifoto y'umuntu usibye cyose muri Romania naho ndavuga ko atari muri wese uzondondera ifoto y'umuntu nk'umutegetsi yapfuye muri west dushaka kwironga bone n'usanzwe baragerageza mu by'ukuri kugira ngo bazagateka ka dignité y'umuntu ntibaze barayasohora inoza ko yose yatugiyemo kumbure mu Burundi au grand mot le grand remède donc babute ko mu Kirundi kubera kumbure mu Burundi bi desperate measures call for desperate situation call for desperate measures kumbe mu Burundi kubera abantu bari desespere birarekuwe ko umuntu yerekana ibintu kugira ngo avyure umugara mu bantu avyure ikigongwe peut-être mubona bako tugifise iyo ntuze gifise yo western sensitivity nuko kandi no kubwiza no muri za Facebook ama social media menshi za Facebook za YouTube hari ibintu badakunda ko werekana ibintu vya no sexual content ibintu nk'umuntu ibintu by'ubwambure anandi ma image navuga ari intime hacaje moto na ma image navuga ari extreme ari y'umuntu yapfuye ibintu nk'ivyo mugabo kumbure ngize video kubanza gukora video kuko kenshi na kenshi ifoto ishite ko context excellence gusumbya kuri packing aga kuri ntuze kuri X cyangwa ku yindi cyane mugabo nzokora iyo video kumva gusa nazo umwanya abo bashoferi amfite barahohoterwa bitagira uko bingana bo sino kirandira ko icyo nabuze example irimo y'ukuntu emotionnellement dushobora bishobora kutuafecter turabona ama image y'abantu bamerewe nabi ku buryo butagira uko bungana numva ukariko novuga mugabo ico uvuze n'ico inofuka ko tuzo turahishira inkuru kumbura cyo guhisha image mu gihe wiyumviriye yuko iyo image iri très sensitive mugabo guhisha inkuru nibaza ko atari byiza zya muri foko zisohoka malheureusement abantu benshi barazihisha ku mvo z'umutekano w'abandi bantu ni kenshi uzoma abantu bagashyira mu ma comment bagashyira mu ma hano uvuga mu ma DMs donc inbox mugabo bati ntumvuga izina bo byumvikana bien sûr kubera ashaka kumufata hanifu no naboneka bati ariko iyo foto ntuyisohore kuko isohoka na kwaje nayitanze hani nkuru ndamubona akabati ndayiguhaye juste wenyine mugabo ntuvuge ko renda nayitanze ko umutekano abari mu Burundi n'abari hanze na diaspora mbere wanashaka n'ejo bundi hari umundi yanterefonye muri muravuga by'imigambi yajanye umugambi mu Burundi bariko baramurenganya yaje kuburana mu manza bakamurenganya acha muganda muganda none wenda ashobora gukoresha amajwi yawe useruke avuga ngo yashizemo boca bamenya mugabo kandi ndacafise imigambi biki rero navyo nyene biriho kumbe tujaganira ko yuko tubona ko imigambi yacu ariyo yoja imbere tugafunga ijisho kuriko biraba uvike imigambi yacu yavansa nuko kandi bavuga ati se amafamiye cyangwa nyine kuja kuramukanya ejo sigomba kwitiranya n'abajya badede kuko ntibakina imicezo ivyo navyo birashika inkuru tukayihisha tukanyegeza tukahendahenda tukahindura amajwi kubera izo mpamvu z'umutekano wacu umutekano w'abacu umutekano w'ivyacu ako nufana nta muntu ngo twese tuce twiyahura twese tube ivyihebe ivyo nibaza ko akubitahura umuntu azozagira gake twashoboye gusohora ariko konse yawe ni nziza ifuko abantu batangura kuya no kuja guca ingwara yarata ifuko anatangura kuvuga ibintu byabaye akantu kose kabaye muri kona muri ko yose gasohoka kuko kenshi mwe wanashaka hari abantu bakora mu bindi kora akajagari kubanza batabana bumviriza izicono canje rero umugani bavuga ngo nimvuga ngo cende kiraborewe donc abo ngati gihugu cyane ubundi n'icyo ukora cyose ukena go wawe bidite nenda gufata nibango zikise kubera iyo mpamvu abantu bagakora ibintu arensi donc umustaneri cyangwa undi mutegisi atabizi mugabo yarabize batari kubikora
ico gihe ziti hariho kamera ziriko zirandaba aravuga ati okay kwinde kamera zindavye no kuvuga birashobora gushikira umusane canke OPG ngafatwa reka ne ko iki kibi ibintu nk'ivyo neza ko ntibiturire ndazi ko bitura abantu benshi nubwo umenga twagigize ibisanzwe nta muntu yobwira boss ngo no munsi ngo narose 500 mu biturire nawe babikora binyigije style so byararaje baca babigabanura ibintu nk'ivyo kamera zarafashe cyane mu bundi kuba ntizirakwira kamera kuri telefone zarafashe cyane ari na za body camera zishobora hafi ku mubiri wawe ukarekodinga ibintu birafasha cyane kugabanya amaforfait abantu benshi bakora bikize agahumbezi nk'iyo terme voilà bo nta wundi ari intervenant reka nje ku kibazo cawe kigira kabiri diaspora yandikiye Guterres n'abandi kubera dufise umwanya ndashobora kurondera iyo ntuze iyo kete kubera umwanya ndawufise nta wundi muntu arasaba ijambo iryo kete encore une fois je Canada sindi familier abayo mumbwira ko naho nibaza ko kumuri harimo amadiaspora abiri nk'ahandi canke arenze donc abanditse iryo kete niyo bita Communauté Burundaise du Canada CBCA vyumvikana ko ari communauté kumbure imwe muri Canada sishobora kumenya ko ari diaspora idasinzira canke ko ari diaspora isinzira mugabo niko yitwa iyo organisation hanyuma kubatashe kubona iyo video nasohoye bavuze ngo communiqué donc itangazo ry'iyo CBCA canke CBCA canke CBCA ngo rijanye ngo na récente sortie médiatique ndibize kucanga donc ibijya bintu byavuze kuri madame Pamela umusitwayene wo mu Canada akaba no mu Burundi ngo akaba n'umumambre wa groupe Armée de Tabara bacha bavuga donc kwandikiye monsieur le premier ministre du Canada bo Canada by the way Canada New Zealand Australia kumure Ireland na Scotland ni bihugu byose bitwagwa n'ikintu twita Commonwealth donc the head of state nka president wabo n'umwami wa Angleterre n'umwami wa the king of England hanyuma bifite premier ministre no wa president babo nta president w'ibyo bihugu donc muri sanzwe bandikiye president wa Canada si for dire nishatse kubikuya ko nk'ubu muri byo wa the premier ministre yandikiye ubunyoni sinzi uri premier ministre muri namisi hanyuma excellence monsieur le président de la République du Burundi baramwandikira nawe akaba kandi na president wa Union Africaine nawe baramwandikiye hanyuma Antonio Guterres niwe secrétaire général wa ONU canke UN bo niryo kete banditse sinzi nta valeur novuga juridique canke legale canke nta buremere rifise mugabo ico mvuze nico ukuntu ryanditswe umenga n'abantu nk'umuntu w'umupolitike w'Urundi kuko nta nubwo bahagaze kuri Pamela Komutere bahagaze ngorane ziri mu karere no ku ruhara u Rwanda rubifisemo muri make nuko babivuze ndiko nasoma iyo kete kumena cyase kurisiramo byose nubwo umwanya mbona turawufise musanzwe kumbe no narisoma riri mu gifaransa mugavuga ngo bamenye ngo bakuse n'inkwane ko novuga ngo babumvise donc Pamela umukanadien ava mu Burundi avuga yuko yiyunga n'umugambwe de Tabara na cyane ko ashigikiye intambara ngo igiye guhekura canke gushika igandaro encore ubundi kandi mu karere no mu Burundi ati tubibutsa de Tabara n'umugwi w'abateroriste donc w'inkozi z'ikibi canke abihevye teroriste inkozi z'ikibi Burunde w'abarundi ngo wavukiye mu Rwanda ngo kandi gushigikiwe ngo mu nzira zose n'u Rwanda gukozwe cyane n'abantu bagerageje gukubita kudeta ku itariki 13 z'ukwa gatanu muri video navuze kwa kane nkanavyihoza ko yenda ko nasoma translating niba vyoroshe donc ko wahushije kudeta ya 2015 hanyuma utugena mu makambi y'impunzi yo mu Rwanda no muri diaspora y'u Burundi
ati ufise icicaro muri Congo Este, hanyuma uwo mugwi nguzwi ku bintu vy'ibitero ukorera ngo abakongole communauté congolaise bo muri Sud Kivu no ku maataki y'ubwicanyi yakorewe mu Burundi mu 2015. Ndi gusoma kubera mbona umwanya ndawufise nta muntu ari gusaba ijambo, mugaza kucisha ijambo mpagarika nta kibazo. Hanyuma bakavuga kandi ngo twumvije ngo ijambo ngo ryavuze ngo na Perezida wa Repubulika y'u Burundi ngo Son Excellence General Major Evariste Ndayishimiye byumva ngo u Rwanda ngo rufite umugambi wo gutera ngo Burundi ngo rukoresheje ngo gushikira ngo uwo mugambi wa Leta Tabara ngo ni nawo mukenyuro cyubitse modus operandi ngo u Rwanda rukoresha mu kwamvahisa cyangwa mu kuvambeya cyangwa sinzi ngene bavuga mu Kirundi Kongo ngo babicishije muri AFC M23. Ngo biragaragara rero il est évident ko atagikozwe akarere kose k'ibiyaga bigari gashobora kugashikako sérieusement affecté. Bavuga rero ati turavye ivyo byose i égard à tout cela niho baciye batanga ivyo basaba. En fait umuganye ni nka gouvernement ntabwo ari organisation nk'izo tuzi diaspora abari hanze muri cyo ndavuga ntabwo ari organisation iri sérieuse en fait n'abantu bajya kunywa mu kabari hanyuma bahaza bagaca bavuga ivyo bajya kudeklara bo donc cyazanga amapo atandatu 1 2 3 4 5 atanu bavuga ngo ijya mbere ngo barakondana tout acte de violence belliqueuse de Pamela donc ngo barakondana donc bariyamiriza andi kuko ndaze harimo abantu kumwe ngabo bari muri system z'iconge cyangwa mu system ngo bariyamiriza donc novuga ibintu byose by'intambara kandi baritandukanije na Pamela n'undi muntu wese ari mu ma ideologie cyangwa mu mitekereze y'ubuteroriste y'ubukozi bw'ikibi. Icya kabiri ko ngo bakigikiye ngo inyifato cyangwa position officielle ya ministère des affaires étrangères ujya Edouard Bizimana mvuze Edouard Bizimana ntabwo bamuvuze ko wo mu Burundi ngo muri communiqué yiwe yavuze ko tariki 17 zo kwa 4/2026 yavuze ati bacashira muri cote ivyo yavuze déplore comportement de certains citoyens donc ngo arogire ngo yanka ngo ngene ngo abasitwa bamwe ngo abanyakanada bava mu Burundi ngo bifata ngo ari bo ngo ariko basaba abandi ku ngugwango ngo bigisha abandi ugwango umva yavuze muri Canada by the way bigisha abandi ugwango utruviva ngo n'abandi baba mu mahanga ugwango ngo bakanatoza n'intererano yo kuja gufasha abarobere bari muri Congo ibintu nk'ivyo. Hanyuma indi point nayo acanavuga kandi ko ngo ça peut envenimer bonne relation qui existe entre le Burundi et le Canada. Umva yatemeze n'imutero bwaye ko bishobora ngo kugenda mu migenderanire hagati y'Uburundi na Canada. Sinumva umusi twasanzwe ukuntu bya affecta relation entre igihugu n'ikindi. Sinzi abandi bafite raisonnement imeze nk'icuramye comportement y'umusitwa nabwo cyo affecta relation entre ibihugu n'ibindi. Ibi nkora ntacyo byafite entre relation entre ibihugu babaza ngo ko muri Tanzania no Burundi cyangwa Kongo no Burundi udashobora kuvuga nabi Kongo uri muri Burundi bacha kujana muri Kongo et vice versa. Muri Canada soko bimeze abantu benshi cyane baza muri bino bihugu bahunze bidama akuga totezo kare mu bindi bihugu mu Burusiya muri Turkey muri Chine muri Middle East mu bihugu byinshi abantu benshi babanje no kwikinga nabo tuvuga ngo tabampaye ngo bavuga ati no iyi ni shelter iyi ni sanctuary kama bavuga ngo sanctuary ni sanctuary kuruhukiramo izo terrorism z'aba dictateur. Anyway bo mu nyuma ngo cyasaba Uburundi aribwo madame Pamela avukamo bukongera kandi burongoye Union Africaine ko bofata ingingo zishoboka kugira ngo buhagarike kwinjiza abantu mu mihari ikirobera y'abateroriste bagasaba communauté internationale muri rusange na Canada ku by'umwihariko ko bokondana les actes ignobles et de prendre des mesures adéquates et d'adopter des sanctions sévères contre le groupe terroriste batire ibihano amagroupe yo muri DS harimo Leta Tabara icyanyuma basaba ONU n'abandi bantu bose bariko baharanira amahoro muri Congo ko nabo nyene bo shira mu ngiro bidatevye
des décisions déjà prises pour la direction de la région donc ingingo zimaze gufatwa kugira ngo bashyire akarere mu nzira nziza donc biboneka ko ari ntuzeye ikete ryoba ryanditswe n'umupoliticier ritanditswe n'umukanadien w'umunese okay reka mbere kuja mu kazi abantu bakora n'abagabo usanga ariko nakora amakosa anyway voilà nico yasinywe n'abantu 11 kumbure niba hari umuyo bari ngaha yoza kumba kadusigurira cyangwa kishura rozitanye na nyebura umwe yitwa Martin natwinde ntuzoye ari officiel aya maketa bari ico no kwita public domain donc ari public bo ariko ko agize sabe jambo reka ndeke kwirwa ndarandira cyane n'abantu 11 komera cyo gusangiza iyi PDF mu nyuma kubifuza kubisoma cyo kubisangiza bagena yose kuri X bo ego kugira ngo rotire iyo conclusion ya Rosetta nibaza yuko ubumengana abadede banditse ikete au sens kuko umengana umuntu afite autorité gouvernementale naho sens kumenga abona ibibazo uruhande rumwe ibintu nk'ivyo kandi ko umenga nta bafise espoir ko oni Guterres Canada ishobora kuzirafata ingingo kutuntu duto nk'utwo intambara muri Congo yaba oni yari yishoye iba yarayejeje aba MONUSCO bamaze imyaka ishika 30 sinumbara ko iryo kete ry'aba bantu bangahe ariko rigiye guhindura radone au Congo so je l'avais dit non event nta mwuka noriha ça n'a pas d'importance nitunarande ko cyane mbere wanashaka tuvuge ku bindi kugira ngo nibitu distracting narirose namaze gutegura space na space iri baze kuri ibi sawa n'icyo nagira kuvuga nashaka mvuge Sama majangiri barundi, konesi